Hey, salut tout le monde, c'est TheKiller01 et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Need for Speed Rivals. Donc on va tout de suite commencer. Bon, ça ne sera pas une série suivie. On va commencer ici. Allez, c'est parti. On va voir un peu les missions. Attention, code 3 engagé derrière pilote suspect. Intervention demandée au... J'arrête encore un pilote et que je récupère 125 000. Plusieurs appels nous signalent de nouveaux pilotes en voie. Un collègue signale la présence d'un pilote. Faut pas que je fasse n'importe quoi. Poursuite code 3. Renfort demandé. Centrale 3 les murs 6, 11 51. 10 41, 10 44. Quand je vois rien là. Demandons renfort pour code 3. Contrôle, un rodéo clandestin est en cours sur Grapevine Drive. Demande unité supplémentaire pour interception. Un 10 44 est en cours pour Grapevine Drive, impliquant plusieurs voitures à grande vitesse. Ce pilote fonce en tout Allez, on met les gens Un collègue signale des Non. pilotes qui détruisent des biens sur la voie publique. Ah non. J'étais bien parti. Je sais plus dans quel sens ça va. Moi je crois que c'est dans l'autre sens. Je viens d'accrocher un 1044. Demande nettoyeuse et dépanneuse sur place. Centrale, j'engage la poursuite sur voiture mais non percutée. On recule. On va aller voir le méchant pilote. Poursuite en cours sur 1041. Le collègue demande de l'aide. Fais gaffe toi. On va pouvoir lui envoyer un petit coup de pied. Un CES serait ça. Non, sérieux. Centrale, j'ai la poursuite code 3 en visu. Je rejoins d'autres unités à vous. Nous avons un collègue qui poursuit un véhicule suspect. Il a demandé de l'aide. Allez, on confonce là. Ah, perdu de vue. Limace mais centrale. Compris. À toutes les unités, la poursuite n'a rien donné, mais guettez les voitures du 1044. Oula, Je crois qu'il a senti j'ai passer. explosé ça. Continue, donc je suis. Ça. Je relance la poursuite. Il a fait m'envoyer sa herse là. Les individus balancent des obstacles sur la route. À toutes les unités, présomption de 1044. Unité a engagé la Oula. poursuite. Demande renfort aux Pas voitures sympa, à ça. proximité. Ça m'a percuté, il a pu sortir de la route. Il est pas gentil hein. Oh là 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 là. Non. Oh, il est pas sympa le gars. Bah non, je vais pas continuer parce que... Bon, je vais reculer parce que là je suis un peu trop abîmé. Il est violent hein, ce monsieur là. Poursuit un pilote en excès de vitesse qui a besoin d'aide. Tout le monde est demandé sur place. Quel virage. Faut être assez prudent parce que là, faut pas que je me pêche L'unité a disparu. contre un mur. Ok, c'est compris. Poursuite terminée. Tout le monde revient au service normal. Ah parfait. Voilà. Ah, Suspect en il a été détention. immobilisé là. Identité, ok. On continue. Yes. À toutes les unités, présomption de 1044. Je me fais mal contre les murs là, enfin contre les barrières. À toutes les unités, attention. Poursuite en cours sur 1041. Le collègue demande de Ah l'aide. voilà, c'est ça le virage.
touché. Pardon. Ah, il s'est éclaté le gars. Essaie de nous ralentir. Oh non. Moi je l'avais pas vu ça. N'importe quoi. Centrale, envoyez tout ce que vous avez. Il y a des gens qui sont semés là. Faut que je l'arrête lui parce que il n'y a plus qu'à arrêter sur 5. Centrale, le pilote n'est plus dans mon périmètre. Pas de code 3 pour moi. Allez, allez, on y va. Unité poursuite terminée. Centrale, suspect repéré. Code 3. Le pilote prend le large, toujours en code 3. Allez, on fonce. Il poursuit un véhicule suspect. Il a demandé de l'aide. Non, il va me sonner. Attention, code 3 engagé derrière pilote suspect. Intervention demandée aux unités à proximité. Un Lincoln 6, j'arrive sur la poursuite, on va les capter. Ah, c'était méchant ça. J'ai besoin d'aide, formez un barrage. Attention, des unités sur barrage ont bloqué le suspect. À vous. Centrale, c'est bon, j'ai un visuel. L'un des pilotes est immobilisé. Putain. Oula. Ah, il a été... Ah, parfait, 5 sur 5. C'est parfait. Yes. Peut-être que j'aille dans un atelier. Je suis un peu endommagé. On a vu gyrophare. Centrale à toutes les Faut voitures. tout pour se réparer parce que... Derrière un pilote. Ordre à toutes les unités de démonter dans Non. la zone et d'aider le collègue. C'est pas très prudent ça. Un collègue signale la présence d'un pilote et engage les poursuites. Poursuite code 3. Renfort demandé. Oh, mince. Une voiture poursuit un pilote Mais tu fais gaffe toi. qui a besoin d'aide. Tout le monde est dans Chauffard. Ouais, je suis bientôt arrivé. Je fasse gaffe quand même parce que j'ai pas envie de me faire éliminer. Quel drift. À toutes les unités, présomption de 1044. Une unité a engagé la poursuite. Demande renfort aux voitures à proximité. Allez, on est presque arrivé là. 0,3 km. Nous avons C'est un bon. collègue qui poursuit un véhicule On va suspect. aller. Il a demandé de l'aide. Je répare mon véhicule, je m'éclate déjà. Centrale à toutes les voitures. Poursuite engagée derrière un pilote. Ordre à Allez, on y va. démonter vers la zone et d'aider le collègue. Bon, qu'est-ce que je fais? Allez, on y va, on y va, on y va. Je demande des renforts. Attention, code 3 engagé derrière pilote suspect. Allez, on y va. Intervention aux unités à proximité. Il faut peut-être un peu accélérer parce que là... Je sais pas de quel côté il est allé, moi. Une voiture poursuit un Je sais pilote pas en du tout où il est extrémité qui allé. a besoin d'aide. Tout le monde est C'est monté pas sur grave. place. Contrôle, Ah, le il est là. 1044 s'est échappé, reprise du service normal. J'allume mes sirènes, c'est parti. Bien reçu. Auriez-vous un signalement du véhicule suspect? À vous. Oula, j'arrive pas à tourner là. GT3. Il y en a... Ouh. On se calme là. Un Lincoln 6 à la poursuite des suspects. Trouvez-moi de l'aide, j'ai perdu tout contact avec le Allez, on va aller voir lui. J'ai besoin d'aide, centrale. C'est pas gentil ça ce que j'ai fait. Bon, là, je l'arrête en 10 secondes. On embarque, à vous. 10-4 pour l'arrestation. Suspect en détention. Contrôle, le 1044 l'a échappé. Pas percuter les gens parce que c'est pas gentil. Le
J'irai dans un atelier après parce que je suis un peu endommagé. Attention contrôle, je vais poursuivre Non. le suspect. Non, sérieux. Vous pouvez utiliser les armes. On peut utiliser les armes. Je les ai déjà utilisées. Correction code 3. On nous signale que le suspect prend de l'avance sur nos unités. Demandons Je sais pas du tout où il est, mais suspect toujours en visu. c'est pas grave. Il y avait un truc pour se réparer là-bas. Je vais le Fin prendre. de code 3 pour moi, le suspect m'a échappé. 10-4, poursuite terminée. Tout le monde Je sais pas reprend où la je vais aller. J'ai encore pas mal à gagner. Nouveau record. Ah, il est là. À toutes les unités, je poursuis un 1041 sur l'Ast Stallion Ranch. Risque de poursuite code 3. Central, j'ai le suspect code 3 en visu. Je rejoins d'autres unités à vous. 1042, il est en train de péter les plombs là. Attention, un collègue signale des pilotes qui commettent des actes de Non. dégradation. Oh. Il va trop vite ce gars. Un collègue signale la présence d'un pilote et engage la poursuite. Poursuite code 3. Renfort demandé. Non. Ah, j'avais pas vu que c'était un mur ça. Sérieux. Ah, je l'ai perdu maintenant. C'est dommage qu'on puisse pas prendre le raccourci. Un Lincoln 6, 1044 en visuel. Je rejoins la poursuite. Voilà. Je l'ai perdu, Central. Bien Ok, reçu. ok, ok. Décrochez et balayez le secteur. Contrôle, poursuite lancée sur un autre 1044. On va aller là-bas. À toutes les unités, attention. Poursuite en cours sur 10. Le collègue demande de l'aide. Central, je dois passer. C'était méchant quand Signal même. à 1044, demande autorisation code 3. Je l'ai eu, je passe à l'offensive en Oh attendant non. que je poursuis. Allez, on va aller. Ouf. Il s'est éclaté. Le pilote a été percuté. Non. Genre qu'il est quasiment pas blessé. Pour te voir. Contrôle, j'aurais besoin de l'hélico. Bien reçu. Le 10. J'aurais dû prendre le Céleste. Allez en France. Central, j'ai un autre suspect en visu. Du coup, j'en suis plusieurs à la fois. Ils vont trop vite. Ouf. Central, le suspect se défend méchamment. Ah. Je lance l'intervention. Pilote arrêté. Sur 1044 à l'instant, une voiture de moins. Je signale un véhicule accidenté dans ma zone. Le suspect a percuté le barrage. Ordre d'intervenir et d'arrêter le suspect. Mes systèmes sont brouillés. Mince, mince, Un mince. collègue qui poursuit un véhicule suspect. Il a demandé de l'aide. Ah, moi j'avais pas mon véhicule. Engagé derrière un pilote. Ordre J'espère qu'il a pas pu le réparer. à vers la zone et d'aider le collègue. Sinon, je... Le code 3 est en train de me semer à vous. Bien sûr, nous prévenons des unités en amont de votre position. Fais gaffe toi. Contrôle perdu contact visuel sur véhicule suspect. Bien sûr, on a des unités à vous envoyer. Allez, allez, on y va. Fais gaffe toi. J'ai besoin d'aide, Central. Formez un barrage. Unité en formation pour bloquer la route en amont du code 3. À vous. Négatif sur barrage, on vient de se faire. Il va mourir là. Ah, il est mort. Je crois qu'il est fini. Contrôle, j'aurais besoin d'hélico. Il est fini. J'envoie le renfort hélico. Ouais, Info centrale, on a bien embarqué joué. un stationné. Bien reçu. Réception à l'instant de l'identité des 1044. Poursuite terminée et alerte levée. Bon, je fais encore 5 minutes de vidéo et après, on finit. J'espère que j'aurai à peu près fini la mission. Hein? J'espère que je vais retrouver. Si je trouve 2 personnes, je peux le faire. 2-3 personnes. Driftwood Ice. Une Voilà. voiture poursuit un pilote en excès de vitesse et a besoin d'aide. Tout le monde est demandé sur place. À toutes les unités, présomption de 1044. Une unité a engagé la poursuite.
c'est là. À toutes les Oh, unités, attention. non, Poursuite pas en pour moi. cours sur 1041. Le collègue demande de l'aide. Essayez de pas percuter les murs. Hein. Centrale, j'ai vu un pilote en grande excès de vitesse sur Driftwood High. Centrale, poursuite engagée sur 1041 sur Driftwood High. Non, non, fais pas le coup, fais pas le coup. Non. Signale la présence d'un pilote et engage les poursuites. Poursuite code 3. Renfort demandé. Un 1044 est en cours sur Driftwood High. Un confusion Oh, voiture à grande vitesse. mince. 1044, Ouais, dommage. 1044, rendez-vous motorisé en cours. J'ai repéré un autre suspect. Mettez-moi en code 3. Mais Un celui-là. rendez-vous clandestin est en cours sur Driftwood High. Demande une unité supplémentaire pour interception. Il est où? Shit. Je suis en train de poursuivre deux voitures. Le suspect code 3 fonce dans tout ce qui roule, à vous. Un Lincoln 6 à la poursuite des suspects. Centrale, on met des barrages en place. À vous. Barrage en cours de formation. Continuez la poursuite, mais attention aux voitures à l'arrêt. À vous. Centrale, j'ai perdu le contact visuel sur le suspect. Fais gaffe, toi. Oh, fais gaffe. Si on va essayer d'aller l'éliminer. Demande 10 37. L'arrêter plutôt, bien sûr. Hélicoptère décolle. L'arrêter gentiment. Attention, code 3 engagé derrière pilote suspect. Intervention demandée aux unités à J'ai pas proximité. beaucoup de vie. Je vais essayer de l'éliminer proprement. Sans trop se blesser. Ne lâchez pas le suspect, je vous rappelle. Mince, il est trop loin. Ouais, ah d'accord. Ça c'est un autre. Il s'en occupe pas. Oh, je sais pas où il est. Pour l'instant, je vais aller me réparer simplement. Centrale, le pilote n'est plus dans mon périmètre. Fin de code 3 pour moi. 1,8 km, ça. À toutes les unités, la poursuite n'a rien donné, mais guettez les voitures du 1044. Les voitures engagées derrière un pilote. Ordre à toutes les unités de se dérouler vers la zone et Mince. d'aider le collègue. Ah, je me suis. Ah, c'est parfait. Un Lincoln 6, et j'arrive sur la poursuite, on va les calmer. J'ai besoin d'aide, centrale. Formez un barrage. Attention, déployons un périmètre de bouclage autour de la poursuite en cours. Mince. À toutes les unités, risque de poursuite code. Tunnel pour excès de vitesse. Je refuse de s'arrêter. Ah, il s'est éclaté. Un collègue signale la présence d'un pilote et engage la poursuite. Poursuite code 3. Renfort Allez, on demandé. y va. On l'arrête et puis après, on va arrêter la vidéo. Mince. Non, mais c'est pas possible. Allez, on y va. Suspect. Le faire là. 18 contrôle. Cible retrouvée. Non. Je perds du terrain sur le suspect. Il s'échappe. Oh. Poursuite en cours. Identité saisie dans le système. Voilà, je l'ai arrêté. J'ai kill papa. À toutes les unités, suspect Bon code bah on 3, va arrêter la arrêtez, vidéo. Hein. reprise des patrouilles. Je vais rentrer dans un poste. Et puis après, bah on arrête. On va passer par là. C'est plus rapide. Non, c'est pas plus. Ouais. Wouh. Bon, je vais essayer de pas mourir avant d'entrer dans le poste. Hein. Je chercherai mettre.
est là le poste, non? Je suis jamais entré, non. Ok. Voilà. Bon bah ça va être la fin de la vidéo. Et on se retrouve pour une prochaine vidéo dans je sais pas combien de temps. Bon ben on va voir un peu ce qu'on a gagné, tout ça, tout ce qu'il nous reste à faire. Et puis après je vais arrêter la vidéo et puis ça charge. Alors 110 000 ça va. Ok. Bon bah on a presque terminé là. Bon bah salut tout le monde, hein, on se dit à la prochaine et puis que du bonheur, que des bonnes choses, comme dirait l'autre.